la maternité. Un texte du groupe Brigitte, Je veux un enfant. Je veux un enfant, je veux un enfant, je veux dans mon ventre sentir le sang, la vie dedans. Je veux un enfant. Passe 28 jours, les doigts croisés, j'attends mon tour. Mais sur mes dessous, le sang revient, comme toujours. Je me sens bien seule, je ferme ma gueule quand autour de moi, toutes les cicognes frappent aux portes, sont passées par là. J'ai envie d'hurler, j'ai envie de pleurer, je m'accroche à ton cou. Qu'est-ce qu'ils font les autres? Qu'est-ce qu'ils ont les autres de plus que nous? Je me fous des discours, des mots qui rassurent des professionnels. Connaissez-vous la peine d'une femme qui rêve d'être mère? La belle, je sais faire. La conne, je sais faire. La cuisinière aussi. La fille, je sais faire. La pute, je sais faire. Mais pas donner la vie. Je veux un enfant, je veux un enfant. Je veux dans mon ventre sentir le sang, la vie dedans. Je veux un enfant. Un texte, Et toi l'enfant de Gilles, Jules et Jean. Couloir vide, vendredi 3h du matin, on attend. Une voix cette fois, on ne repartira pas. Encore une contraction. Rappelle-toi les répétitions. Tu sais bien, le petit chien, voilà, c'est ça. Tu verras, tout ira bien. Encore une autre, elle se rapproche, ça y est. Il a crevé la poche. Les pieds dans les étriers, le corps écartelé, le corps tendu comme un roseau sous la tempête, le regard angoissé de la bête blessée, elle poussait, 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 poussait de toute son âme, le cœur prêt à éclater. Et moi, je suis là, encombrant, maladroit, mais je suis là et tu me tiens la main, ma femme. On respire, ça va mieux, il est là, je vois tes cheveux, son bras, il repart. Rester, sortir, premier dilemme, première bagarre. Épisio, les ciseaux, oxygène, on pousse encore. Il fait froid, il fait chaud. Allez, avec moi, on y va, encore un effort. Enfin, ça y est, voilà la tête. Un bras, deux bras, le corps, les pieds. Et c'est la fête. Il est entier, on oublie tout, les larmes, la sueur, la souffrance et la peur. Et on rit et on pleure. Et c'est la fête, et c'est la joie. Et toi, l'enfant, qui es-tu? Petit homme encore pendu au cordon du néant, d'où viens-tu? De quelle planète? Qu'as-tu dans la tête? Comment as-tu fait le voyage? Avec la clé de l'univers, mais l'infini du temps t'a ôté la mémoire. Et ton histoire restera un mystère. C'est fini, et tout commence. Ça y est, il a crié notre bébé. Un texte de Nazim Hikmet, qui est un poète turc. Il est né en 1901 et est mort en 1963. Ça s'intitule « La naissance ». Sa mère m'a donné un garçon blond sans sourcils, une boule de lumière enfouie dans les langes tout bleus qui pèse 3 kilos. Quand mon fils est né, des enfants sont nés en Corée, ils étaient pareils à des tournesols jaunes. MacArthur les a fauchés. Ils sont partis sans même être rassasiés du lait de leur mère. Quand mon fils est né, des enfants sont venus au monde dans les cachots de Grèce. Leur père avait été fusillé et la première chose qu'ils ont pu voir sur terre, des barreaux. Quand mon fils est né, des enfants sont nés en Anatolie. C'étaient des enfants aux yeux noirs, aux yeux bleus, aux yeux perses. Dès leur naissance, ils furent couverts de poux. Qui sait combien d'entre eux, par miracle, survivront? Quand mon fils aura mon âge, moi, je ne serai plus de ce monde, mais ce monde sera un berceau merveilleux, un berceau de satin bleu qui bercera tous les enfants, noirs, blancs et jaunes. Nazim Hikmet.
Un texte de Sonia Rykiel. Sonia Rykiel, vous la connaissez pour la couture, mais elle a écrit. Elle dit, pour elle, porter une robe, c'est se naître. Il faut le vivre comme un enfantement ébloui du fond du corps. Tu m'illumines, tu m'emportes, comme un ruban enlacé, je te suis à travers les routes et les fils. Je te rattrape, mais aussitôt je pars pour que tu accours, tu m'appelles. Tu t'installes sur mon ventre, je veux rester illuminé, emporté. Suspendu, attaché à ton corps pour qu'il me couvre, embrassé de ce manteau noir que tu portes en hiver. Femme, fille, je veux venir à toi, enroulée de ce manteau, dans ses tissus et ses fils. Caressée, cachée dans les mots du bonheur, cousue, bâtie dans l'étoffe comme une mariée, traitée comme une reine, bousculée. Une toute petite fille rousse, rouge, rouillée, trempée, que tu couperas toi-même pour garder le lien avec le bleu du ciel aux yeux. C'est elle, l'enfant que je veux porter dans mes fibres, l'enfant faite dans l'ombre du manteau, décidée l'âme dans les poches. La fille que tu m'enfanteras, doucement comme un gloria, le bébé mélangé scintillant à double chair. Je veux sortir le ventre plein, rond, démesuré, les seins gonflés de lait, les lèvres rouges, désirées encore pour recommencer. Je veux porter l'enfant, le surporter, déporter par le poids, la mère et son enfant. Le sentir, le serrer, savoir qu'elle est en moi, qu'elle est moi, cette boule rouge si petite, si forte, qu'elle m'étouffe, qu'elle m'étrangle les reins, qu'elle me nourrit, moi qui l'allaite de mon sang, qu'elle tremble dans mon ventre couverte de bulles, de transparence et de voile, unie, scellée, racines jointes, ce bébé perpétuel qui éclaire mon corps comme le plaisir. Transporter un enfant, les mains jointes, seulement occupé à le transporter, inondé de la jouissance de sa présence, dire que le plaisir, il est là, en moi, en enfant transformé, beau. Être enceinte, c'est la splendeur de tous les sens, éclatée, interminée comme une étoile filée dans l'attente de savoir, comme si je pouvais commander un ou une à mon ventre. Imposer les mains à la bouche et souffler sur la chair. Faites que ça soit une fille. Sorcière illuminée, une femme sortie de moi, enfoncée en moi. Un jour dans la rue, toi qui pousses dans mon corps, allongé dans mes os, pavané qui dérive de haut en bas, qui cherche la sortie mais qui ne bougera pas parce que je le tiens écrasé sur mon bassin tendu. Une partie de ma vie que j'écoute fascinée, comme un autre moi-même, irréel. Un formidable écho qui soupire sous ma peau, une chose délicate qui portera ton nom comme un thé, comme toi, qui avance déjà. Et je le sens, insensé, enragé, fanatique comme sa mère et dangereuse comme son père. Se redresser sous les deux corps et les deux âmes mêlées, hurler que c'est unique d'être désigné pour porter un enfant, savoir que j'aurai mal, qu'il va me déchirer, me distendre le corps, qu'il sortira de moi en criant lui aussi, comme toi, tu l'as fait en me le faisant. La première femme dans mes entrailles qui portera une autre femme, comme ma mère m'a porté déjà. Le plaisir de mon ventre est si fort qu'il bouge comme s'il y avait été deux mains sous ma robe. Un texte de Grand Corps Malade, définitivement. T'es pas encore arrivé, avec ta mère on s'impatiente. Elle commence à fatiguer puisqu'il faut voir l'état de son ventre. Paraît que tu te caches là-dessous. On communique à notre façon, quand je te parle tu donnes des coups, j'ai tes mouvements, tu as mes sons. Bah ouais, ça nous pendait au nez, faire un enfant c'était de notre âge, et puis à force de trop s'aimer, on laisse une trace de notre partage. T'es pas encore là, mais déjà, je vois beaucoup de choses différemment. Tu vas bousculer ma vie, définitivement. Je sais pas encore la tête que t'as, mais déjà je te trouve beau gosse. Je voudrais t'avoir au creux de mon bras et caresser tes premières bosses. J'aimerais t'acheter ton premier jean et ta première paire de baskets. J'ai même envie de changer tes couches. Enfin ça changera peut-être. Je peux pas encore tout te raconter. Là, quand je te parle, ta mère écoute. Mais t'inquiète, dès que tu seras né, on aura nos secrets, tu t'en doutes. Je t'apprendrai même à faire des blagues. Et si jamais on se fait griller, toi, tu diras que c'est ma faute. Moi, je dirais que c'est toi qui as eu l'idée.
J'ai déjà la rage contre tes profs quand ils donneront trop de devoirs. Si tu as des mauvais points de conduite, ça ne sera pas vraiment un hasard. Je t'engueulerai quand même pour la forme. Mais au fond de moi, évidemment, je serai de ton côté, définitivement. Je t'apprendrai à observer, à écouter les gens. Tu m'apprendras à m'inquiéter. J'espère que tu seras indulgent. Je t'enseignerai la prudence, tu m'apprendras l'incertitude. Tu m'apprendras les nuits blanches, je t'enseignerai la gratitude. Tu verras que parfois la vie c'est dur. J'essaierai pas de te le cacher, on se casse la gueule à coup sûr quand on apprend à marcher. J'aurai envie de te protéger, mais j'essaierai de ne pas être trop lourd. Je mettrai mon amour de fer dans une apparence de velours. Je te préviens, je fais mal la bouffe. Et je pourrais pas jouer au ballon, mais je trouverai d'autres trucs à faire pour que tu sois fier de ton daron. Je serai un peu ton pote, un peu ton frère. Mais pour me fâcher, faudra que je sois un peu ton père quand je te dirai d'aller te coucher. T'es pas encore arrivé, mais déjà, qu'est-ce que je te kiffe. Dans ton petit quotidien, tu as changé tous mes objectifs. Avant de penser à quoi que ce soit, je penserai à toi. Tu as clairement changé mon sens des priorités, définitivement. Alors voilà, dépêche un peu, il reste 3 mois à galérer. Tu dois être serré dans ton pieu. Faudrait que tu penses à t'aérer. Ici, il y a plein de choses à voir. Il y a la montagne, il y a la mer, le soleil, la lune, les étoiles et surtout, les yeux de ta mère. Allez mon gars, dépêche un peu, j'ai envie d'entendre ta voix. On t'a même trouvé un prénom. Si tu l'aimes pas, tant pis pour toi. J'ai l'impression de rêver, t'es la meilleure chose assurément qui me soit jamais arrivée, définitivement. J'ai l'impression de rêver, t'es la meilleure chose assurément qui me soit jamais arrivée. Et pour finir, un texte de Paul Cesbron, Bel anniversaire. Henriette, à l'occasion de ses 50 ans, décide, poussée par ses cadettes, d'organiser une fête avec ses proches. Ils sont très nombreux. Elle a toujours voulu connaître le monde, sa beauté, mais aussi ses valeurs. Sans doute pense-t-elle que l'accès au bonheur n'est possible qu'au prix d'une lucidité souvent douloureuse, brûlante, comme lui a appris René Char. Tous, enfin presque, ont accouru applaudissant à cette initiative, tant est fort le goût de la fête, des retrouvailles, de la joie d'être ensemble, à chanter, à plaisanter, de la dure vie des femmes et des hommes, des petits et des grands. Ces jours-là, quoi qu'il en soit, tous décident d'apporter leur part de bonheur. Il faut du bonheur, et c'est tout, nous a rappelé Paul Éluard. Il ne manquait ni rire, ni ciel bleu. Ce n'était guère le temps des confidences, mais l'ancienne ferme de belles pierres blanches, au toit de tuiles rondes, les champs, les buissons et les arbres incitaient à l'intimité et au jeu. Comme une fin d'été, tout était charme et beauté. Une telle journée devait se prolonger sans fin autour d'un grand feu de bois, illuminant des visages heureux de ce partage. On chanta beaucoup, de chaudes, douces et belles voix nous enveloppèrent. Ce ne fut pas tout. Henriette avait des choses à nous dire de cette vie menée tambour battant, mêlant joie et peine, fébrilité et silence, fécondité et recherche, inquiétude et sérénité. Ce fut pour nous un miracle d'attention. Certains, séparés, se retrouvaient autour de leurs enfants parmi de nombreux amis qui semblaient permettre la poursuite des liens perdus ou distanciés. Ni gêne, ni trouble sentiment, chacun avait une belle place dans le récit qu'en fit Henriette. Toutes et tous l'avaient aidée à grandir, à aimer, à réaliser cette vie qu'elle désirait et qui lui avait offerte. Elle nous dit les épreuves sans s'apesantir, soulignant les joies apportées par celles et ceux qui l'entouraient lors de cette belle soirée d'automne. Pouvait-on seulement imaginer quelques décennies auparavant un tel événement? Des couples ne pouvant vivre ensemble, se retrouvant simplement pour chanter, boire, manger ensemble, partager des moments de bonheur sans cris, sans larmes, si ce n'est de joie, d'allégresse, pour tout dire. Il est habituel de mettre ces guérisons d'anciennes plaies profondes sur le compte de l'érosion assurée par le temps. Il m'a paru au cours de cette journée ensoleillée que l'usure des ans qui passent n'avait rien à voir avec le génie affectif des femmes et des hommes s'ils se mobilisent. N'avons-nous pas été des cueilleurs-chasseurs avant d'être des découvreurs marchant sans fin? Nos nouveau-nés,
nous rappelle à chaque instant la naissance, la possibilité du bonheur. S'il n'est pas accessible à tous, il peut être saisi par d'autres. Et toute vie bonne, tout instant de vie heureux ne peut se satisfaire d'elle-même. Elle porte en elle cette aptitude à diffuser, à partager. En réunissant ceux que la vie avait séparés, Henriette, débordant d'émotion et de joie, nous clamait avec chaleur que de nouvelles parentalités valaient bien les anciennes. Paul Cesbron. Merci. Merci beaucoup.